Hello, PG Mang YouTube channel panin a thakin ang muak kik i ngei guai. I damkim tek hiam aw, damkim ten lamen i ngei maw. Ina tuni October 24, 2025 ni hi. Ina news tuamtuam omte etna simna ni nina. Tuna hiam masa penah Malaysia khuapi ah ASEAN meeting a 47 veina kinei dinga. Tua mun sanah gam tuamtuam pan hina, gam tuamtuam pan kikah dinga. Ei Kawlgam panina ahih leh Pu Hau Khan Sum zong kihel ding maw. Hina SSC lam pan mi online kihel dinga i um maw hinapi inah, ahi zonginah hi Malaysia Prime Minister paninah kihel lo ding zong pulak khin. Ahi zonginah US President Pu Donald Trump zong hong kihel ding inah zong news om khin maw. Tuni ni nga hinah zong tunite, tuni ah meeting kah dihte zong hong tungtung, gam tuamtuam manang tungtung khin zong om maw. Hinah Kawlgam mite nen a lungdam huai mahmah bang thu om hiam cih leh UN Secretary ahi Pu Tom Andrew inah bang thu hong gen hiam cih leh Kawlgam kitelna vai kipsakna a kineih loh nadinginah UN makaite inah ASEAN makaite hanthawn hi ci maw. Hih pen Kawlgam mipite SAC deih lo Kawlgam mite aninah lungdam huai mahmah thu hong suak ei maw. A 47 veina ASEAN khawmpi ah thu kikupna ah galkapte bawl kitelna election pen kipsakna na neih vua le Kawlgam a hoih loh lam ah a leh kaihkaih tawh na kibang ding uh a, mipite bitna ngah lo semsem ding hi cinah hih UN lamah makaite na tua bangin ang genkhia hi. Tua ahih maninah hih kitelna tawh kisai-in ASEAN makaite in bangmah kipsakna nei loin koih lel ding hi cin UN Kawlgam aitang inah a kiseh ahi Tom Andrews inah gen, tua banginah genkhiatna hong nei hi. Tun hih news om mah banginah ASEAN meeting ah zong news dena ka muh vat khat ahi a zong hih ASEAN a makaite inah Kawlgam kitelna pen ka theihpih kei uh hi. Hih Kawlgam kitelna pen ko ASEAN makaite inah bangmah ka theihpih kei uh a zong ka thukimpih kei uh hi cihna zong hong pulak khin ta ahih maninah ei gam mite, sorry, Kawlgam mite adinah a lungdam huai mahmah thu hong suak hi. Tua ahih maninah i mailam hun di pen bangci bangin hong pai ding hiam cih pen a ngaklah huai zawzen hi maw, i Kawlgam hun pen. Tua ahih maninah hih ASEAN lama makaite na pen Kawlgam kitelna pen thukimpih loh le theihpih lohna ahi zonginah hih kitelna om le pen buaina om toto zaw lai ding ahih maninah cih banginah UN makai lam panin zong thukimpih lohna maw, hoihsak lohna te zong hong pulak oi ahih maninah Kawlgam mite dinah a lungdam huai thu hong suak ei maw. Takciangin ah hiah zomah SSC makai ahi Min Aung Hlaing inah NCA kum 10 cin Naypyidaw a kineihna ah bang thu hong genkhia hiam cih leh mualtung mite inah ahi thei ding thute bek hong gen unla, ahi thei lo ding thute bel cih ngaihna om lo hi cinah SSC makai Min Aung Hlaing inah tua banginah NCA kum 10 cin Naypyidaw ah a thugenna hong gen hi. October 15 ni-in ah kikapna hial bawl ding cih tawh kisai inah NCA kum 10 cin Naypyidaw ah kinei in, tua munah SSC makai Min Aung Hlaing inah a gen thu in mualtung mite in ahi thei ding thute bek hong gen unla, ahi thei lo ding thute bel cih ngaihna om lo hi cinah Min Aung Hlaing inah tua banginah NCA kum 10 cinna ah hong genkhia hi. December 28 ni-in ah Kawlgam kitelna ah party 57 kihel dinga, tua lak paninah Kawlgam bup level tawh a kidem ding party guk om hi ci maw. Inah tangmi mimal 5000 bang kihel dinga, a pawlcing a nasia kitelna khat mah hong hi ding hi cinah Min Aung Hlaing inah tua bangin hong genkhia hi. Kawlgam bup ah kitelna ahih leh bel za ah za bel kigual zo lo dinga, ahi zonginah mailamah makai lai dingte inah hong zom toto ding hi cinah hih Min Aung Hlaing inah NCA kum 10 cin Naypyidaw a kineihna munah tua banginah hih thute hong genkhia ahi hi. Tua ahih maninah hih i tungtawna nang i muhzia ahi zonginah, na thukimpihna ahi zonginah hih pen kitelna pen gualzo ding hi cih a kipan ahi zongin ah, gualzo lo ding hi cih a kipan maw taw, nang i muhna nong gen nop leh comment ah ngat in maw. Tak ciangin ah hih SSC galkapte in ah Pidawta khuamite khat thau tawh na na kaplum uh maw. Hi in ah SSC galkapte in ah hong kaplupsak hi ci in ah news om maw. Hi in ah October 19 ni Sunday nitak nai 5 kim pawl in ah Pa Kap Sian Mung kum 40 Awngzua a om uh gal a taina uh panin ah SSC galkapte tawh kituak kha uh in ah hong kaplupsak mikmiak uh hi ci in ah a sanggam u le naute in tua bangin a gen hi. Amau pen Naypyidaw panin ah Awngzua a galtai in a om uh hi in ah, a galtai kal un ah a inn le lote uh kihalsak in khasia in om kawmkal ah tua ni in ah Awngzua panin ah galtai kul leuleu in ah a van uh lak ding pawlkhat om lai in, tua lai in ah a paina uh ah galkapte tawh kituak kha citciat in ah amau mi nih hi in ah khat pen a khe kap kha in ah amah a awm mun thum bang kha in hi, a awm mun ah mun thum bang kha in ah hong nusia hi ci maw. Hi in ah a dah a kap a innkuanpihte a dahpih mimal khit kim ciat Topa in hong hehnem ngiat ta hen ci in maw. Hi in ah hih mawhna nei lo galtai a om hih thauvui thautang i khak cih mah a lau maw taw. Hi in ah khua Pidawta khua panin ah Awngzua ah tua banga galtai hi mah ta se leh van pawlkhat lak dia a lak mangngilh uh van pawlkhat la in a kilehkikna uh ah galkapte tawh kituak in ah galkapte in tua a thu a la bangmah om cih hi lo in ah tua bangin ah thauvui thautang tawh na na kap in ah a awm a thum vei mun thum suak vem maw. Tua mun ah na kap in ah aman hong nusia pah suak in, hong nusia pah suak hi ci in ah hih bangin ah news om ei maw. Cik zia lo takin ah SSC te gamtatna hi maw. Tak ciangin ah hiah zom ah galkapte in ah bom khiatna hangin ah mi li in hong nusia, mi 15 bang liam ci maw. CDF Kanpetlet mipi galkap makaipa mopawi ah Kawl galkapte in ah bom khiat in ah mi li in nusia, mi 15 bang liam ci maw. Hi in ah October 24 ni hi in ah Chin Brotherhood CB sunga om ahi CDF Kanpetlet mipi galkap makaipa mopawi ah Kawl galkapte in ah tuni October 24 zingsang lam nai 9 AM hun pawl in ah bom na khiat uh ahih manin ah mi li in ah hong nusia pah in ah mi 15 bang liam hi ci in ah news om ei. CDF Kanpetlet makaipa Salai Awng Leng i mopawi bawlna Myuma veng nihna Semai Kong mun ah tuni zingsang nai 9 AM hun in ah Kawl galkapte in ah bom nih vei na na khiat uh hi. Pasal thum le numei khat in hong nusia pah a CDF Kanpetlet in hong nusia pah hi ci in ah CDF Kanpetlet in ah tua bangin ah hong genkhia uh hi. Liamna a ngah mi 15 bang pha a, a limliam a hong nusia zo lai ding a ki-ummawh pawlkhat zong om hi ci maw. Hi in ah hih CDF Kanpetlet mipi galkap bu makaipa pen a mopawi bawl laitakin ah SSC te in ah bom na na khiat in ah tua bangin ah a si li le a liam a baite 15 bang na om in ah tua a liam a bai 15 lakah zong a nuntaknate a lamet om nawn lo zong pawlkhat om hi ci in ah hih bangin ah news om thak ei maw. Hi in ah i gen zelzel mah bangin ah SSC galkapte pen hong khauh pai tektek in ah December 28 ni ciang kitelna bawlna ding mun san ah zong amau hong hanciam mahmah uh hi in ah mipite hong lauthawngsak gawp maw, a koikoi a munmun ah thauvui thautang lawn bomte khia ziahziah uh ahih manin ah a koikoi ah kidop huai dingin ah hih mun panin ah tha hong pia ing. Tak ciangin ah hiah zom ah dena i sim mete ASEAN Summit meeting ah Kawlgam panin ah ei Zomite ahi Hau Khan Sum ASEAN Summit ah kihel ding ci in ah genna news om maw. I theihsa zong hi in ci in ah Facebook ah zong mu khin ni hang in ah a 47 veina Malaysia gam ah kibawl ding ASEAN makai teng thu kikupna ah Myanmar aiawh in ah Pu Hau Khan Sum kihel ding hi. Hau Khan Sum i cih pen Myanmar Permanent Secretary of the Ministry of Foreign Affairs ahi hi maw. Kawlgam ah a panmun, a mun a nasepna maw. Amah pen khuahun sian ma ah a nasep tu dong mah sem lai ahih manin galkap lam ah a pang suak hi. Khuahun sian ma in ah Zomi sungah i angtanpih mahmah khat hi a, Doctor Sasa nangawn in Sia Sia a cih mipa a pil mahmah khat ahi hi. ASEAN makai teng thukikupna ah American kumpi Donald Trump zong kihel ding ci hi. Hi in ah hih i muh mah bangin ah Pu Hau Khan Sum pen, Pu Hau Khan Sum pen i khua hun siat ma nangawn in ah hih bangin ah panmun ah Kawlgam te, galkapte, Kawlgam i a muan mahmah ci ni, mun thupi mahmah khat ah a om hi in ah, hih Doctor Sasa nangawn in zong Sia a cih ngiat maw. Hi in ah mipil mahmah khat hi in ah, tu in ah khua hun sia hi mah ta se leh CDM cih zong amah lut tuan lo maw. Hi in ah tu in ah galkapte lamah thapia hong suak ta ahih manin ah, tua in ah galkap Kawlgam ai-awh in ah amah hih ASEAN meeting ah Pu Hau Khan Sum pen hong kihel thei suak ei maw. Lam khat pan cin lungdam huai mahmah suak nei maw, Zomite a ding ah. Ok, tu in ah USA le China te i siah vai zong hong khauh pai tektek in ah amau hih sipuai lam khong maw taw hong kido tektek in ah maw. Kido tektek in ah hih siah lamte zong sang tektek in ah tu in ah US in ah China te, China panin ah van a lutte tungah siah pen, tax pen 155 mang la ta uh hi maw. Za ah 155 in ah tampi hi ta maw a lak pu pen. Tua in ah amau gel zong kido tektek in ah tu in ah November ni 1 ni a kipan in ah USA in Sen gam panin ah a lut vante khempeuh pen siah tax za ah 155 ya khai nong la ta ding ci in ah pulak khia uh hi maw. Sente in ah leisung panin ah a piang a thupi mahmahte US gam a puaksak nawn lohna hangin ah hih bangin ah siah a khan hi ci in ah kigen hi. Leisung panin ah a piangna thupi i cihte pen galvan bawlna, iPhone bawlna, rocket, motor, vanleng a kipan na thupi tampite bawlna in ah a kizang hi a, tuate pen Sente in Kawlgam pan tampi tak la uh in tuate USA a gawtna in ah zuak lo cih dan thu a a om hi maw. In ah Trump a kah a kipan in ah Sente tawh sumbawlna kidem in kido bek tham lo in ah tukum August kha a kipan in ah Myanmar le Laos panin ah vanlutte siah 40 ya khai nong la ta uh hi ci maw. India panin ah 25 ya khai nong, Taiwan le Bangladesh, Vietnam te pen 20 ya khai nong, Malaysia, Cambodia le Thai te pen 19 ya khai nong, le Syria te pen 41, 21 ya khai nong cih bangin ah gamdangte siah la ziahziah hi. Tua ahih manin ah hih Trump kumpi in ah hih zahta siah a lakna hangin ah gamdang panin ah van a lutte van man khang in ah mipite ading in lemzaw tuan lo cih ding ahi hi. Ahi zongin hih siah a lakna hangin ah USA kumpi sumlut tam mahmah tuam in kumpi in ah phattuampih in mipite in ah a tam man zaw in ah lei uh cih thu kiza hi, cih thu news om hi maw. Hi in ah hih thu zong i theih khit sa in ah, Pu Donald Trump pen American President hong kah a kipan in ah gam khat le gam khat kizopna, ahi zong gam khat le gam khat van kileinate ah aman tax pen a khawn sawng, a khawn pen lang ngekngek in ah, tampipi a la hi in maw. Hi in ah tu in ah hi leh Sen le Sente i van hong lut khempeuh, US gam hong lut khempeuh pen za ah 155 bang la ta ding hi. Hi in ah tun hih dan hi ciang, ci ciang, hi ciang hi ta ci leng mailam ah koi bangin ah hong paito lai diam cih et toh ding hi lo diam maw. Tak ciangin ah hih lai ah, USA a mihau khat in ah dollar 130 million hih kumpi te ading ah piakhia hi ci maw. Hi in ah government shutdown sungin ah US galkap te khasum piak ding pen fund om nawn lo a, mihau private donor khat in ah check tawh dollar 130 million hong khak ziau hi ci in ah President Donald Trump in ah Thursday ni li ni in ah genkhia hi. Tua mihau private donor pen kua hiam cih genkhia lo hi. Senate ah Democratic le Republican kikal thu kimna ngah zo lo uh ahih manin ah government shutdown pen mai nipi sung zong kizomsuak thei ding hi ci-in ah hih bangin ah news Donald Trump in ah genkhia hi. In ah i theihsa mah bangin ah US pen government shutdown kikhak in ah sum zat zia Democratic le Republican te i kikal pen thukimna om zo lo ahih manin ah hih khasum pawlkhat pen a sang lo na na om maw. In ah US galkap lamah zong khasum sang lo om. Tua ahih manin ah khasum sang lo a amau na a semsem uh suakta hi maw, US a khasum sangte ding ah, kumpi nasemte ding ah. Tua ahih manin ah tuate ding fund pen om lo hi ta. Sum zatna ding pen a thukimna ngah lo ahih ciang vua, tua pen a fund hi khasum a ding fund pen om lo hi ta ahih ciangin ah tuate a ding ah mihau khat in ah dollar 130 million pen tua bangin ah hih galkap, US a galkapte i khasum ding ah na na piakhia in ah hih Pu Donald Trump in ah tua bangin ah hong genkhia hi. Ahi zongin ah a min kua i piakkhiat hiam cih pen hong genkhia lo hi maw. Tua ahih manin ah hih Pu Donald Trump pen D lamte in ah langpan cihtak a langpan hangin ah mate, hih mihau mi tampi takin ah amah pen na panpih veve uh suak ve maw. Hi in ah Pu Donald Trump ding a ding mah a lungdam huai mahmah suak ve. Ok, tu in ah Zomi Congress for Democracy, ZCD panin ah party kum 37 cin thusuahsakna hong nei uh e. Tua pen simna nei ni maw. October 24, 2025. Khatna, 1988 kum Zomi National Congress, ZNC, ZCD party kipat pan hong tonpih in ah lam hong lak tawntung a nungta Pasian tungah lungdamna i ko hi. Citaktakin husan beidong minam ading mapang makai masate phawkna le zahtakna i pulak hi. Zomi Congress for Democracy, ZNC, ZCD party in i tangtun nai loh policy lite mitsuanin mainawt banah federal democracy gam diktak ading dapphah thulite mualsuahpih zawh nading kihanciam den a, tua lak panin ah khat ahi thugui letpi constitution pen February 12, 2025, sorry, 2024 in ah People Representative Committee for Federal maw, PRCF ci-in a long form, short form in ah maw, panin ah i tangko khia hi ci maw, i tangko khin hi ci. 2025 December 28 ni-in ah kibawl ding kitelpi ah Zomi Congress for Democracy, ZNC, ZCD party in ah i tangkosa om mah bangin PRCF thukhensat zui-in kihel lo hi cih kitheisak kik hang. Galvai buaina gamvai mah tawh lemtuah nading kamkupna om masa loin kibawl ding kitelpi in kilemna le daihna piangsak zo lo ding hi ci-in ka um uh hi. Mimal innkuan behlap, beh le phung hamphatna khenga gam le minam ading mapang masa i makaite khekhap zui-in lungdeih li bang cin dih dong Zomi khat ciat kithutuakin pilna, siamna, i sit lo khut kilen in ah ma pankhop ding i kihanthawn hi. Zomi Congress for Democracy ci-in ah hih bangin ah ZCD, ZNC, ZCD kum 37 cin hih bangin ah thusuahsakna Zomi Congress for Democracy page panin ah hong nei uh e. Hih tungtawnin ah no i na muh zia uh hong gen unla. Tua ahih manin ah hih kum 37 cinna thugenna ahi Pu Gin Kam Lian, Pu Kam Lian in ah video tawh thugenna khat hong nei in ah tua a zom ngaisuak ni maw. Zo dam maw Zomi? Tuni in ZNC pan ZCD kum 37 cing ta hi. Kum 37 sung hamsatna, kawlbulh khaukhih, an duh gilkialna, kona zahpihna tampi tak a om hangin ah Topa Jesu Kha Siangtho in hong thuaksak zo hi. Party phuatcil in Lai Siangtho kibulphuh in Pasian tung ki-ap mah bangin ah tuni dong a nungta Pasian in hong nusia loin hong makaih hi. 1990 kum President Pu Cin Sian Thang in MRTV le Tadensa pan ZNC policy hong suahkhiat thu li ahi hi. Nambat khat, ko le ko kilawhna ka min man uh Zomi hi. Ka pu ka pate uh a kipan Zomi kicite hi uh. Leitung gam tuamtuam ah zong Mangkangte piak minteng amau min diktakin kilaih khin uh hi. Tua mah bangin Kawlten zong Rangoon pan Zangkong, India ten zong Mumbai panin Mumbai cih dan laih tek hi. Minam khat i hihna tawh i kilawhna tek a kideih mah bangin Zomiten zong i hihna diktak tawh kilawh ding deihna hi. Taizenta khatin ceptehna ngah nading kihanciam hi. Nambat nih, democracy diktak ngah zawh nang. Hih tawh kisai-in tuni dong democracy le union diktak hi kha lo hi. Nambat thum, free market economy. Hih pen thunei khatpeuh, mihau khatpeuh, sumnei khatpeuh in sumzuakna ukcipin a ut zahin, lei-in a ut zahin zuak ahih manin ah mipi phattuamna om lo hi. Mipi phattuamna a om theih nadingin suakta takin kidemna, sumzuak sumleina bawl theih nading deihna ahi hi. Nambat lina, Panglong spirit. Tua hun lai-in federal tawh, federal lawh ding kiphal lo ahih manin ah Panglong thukimna mah bulphuh in a kigen ahi hi. Zogam ah Zomite in thu nei ding, ei deihte in kumpi sem ding, self determination om ding, Panglong thukimna, thukim zawh kum 80 kim bang pha ding hi ta mah leh Panglong thukimna laigil kiphong zo, kiphong lo zo nai lo hi. Hih Panglong thukimna pen Sian Sawbawte makaihna tawh hong piang hi a, Kawlgam an suahtakna ngah leh ei mual mi teng Kawlgam ah koici om ding cih thu ngaihsutna pan hong piang hi. Tua ahih manin Zomite, mualmite Kawlgam politics ah tuni dong i kihelna tua hang ahi hi. 1947, 74, 2008 thukhunte Panglong thukimna tawh kituak lo hi. Union a cih hangin union hi kha lo hi. Tua ahih manin ah 1961 kumin Sian Sawbawte makaihna tawh Tawngzi khua ah 1947 Constitution Union hi kha lo ahih manin ah puahphat ding thukimna kibawl a, tua lai-ah Pu Cin Sian Thang le Captain Pu Mang Tung Nung zong Drafting Committee ah kihel uh hi. General Ne Win in thunihna khempeuh akbu tomin tom bangin federal hi leh gam kitamkham ding cih paulapin thunihna khempeuh buluah gah hi. 1961 thukimna ah Union diktak ahih theih nadingin ah, khatna, Union diktak thugui letpi Constitution gelh pha ding. Nihna, Central thuneihna ciangtanin a tamzaw thuneihna state-te tungah pia ding. Hlutdaw dawl nih koihin a tungnung le a nuainung thuneihna kikim ding. Hlutdaw tungnungah state pinete tangmi a kikimin puak ciat ding ci hi. Hlutdaw tungnungah mi tangmi a kikimin puak ding cih tawh kisai-in ah state le region 14 hi leh sanggam Kawlten minam khat bekin ah mun sagih, pine sagih ngah tawh kibang ding hi. Tua ahih manin ah state lamzia puahphat loh phamawh hong suak a, Kawlte zong state khatin hong dingin a kisapna zu-in kibehlap thei lai ding hi. Mipite aw, General Ne Win makaihna 1974 Constitution hong bawl ding uh ciangin ah galkap mang le thuneite Constitution tawh kisai hilhcianna le mipi tungah ngaihsutna dong dingin hong zin kawikawi a, Tedim ah 1972 kum Tedim hong tun ciangin ah Pu Cin Sian Thang in ah socialist tawh pai ding hi veve leh leitungah socialist tawh a pai gam tampi takten zong federal mah tawh ki-ukna zangin kalsuan hi ci-in a gen ciangin ah hong pai uliante in lungkim lo-in a maih khaksak hi. Tua kizu-in Zomi tampi tak kimanin a kiman sung pan Pu Lua Thawng in thong sung pan a nuntakna hong nusia hi. 1990 kum ciang Senior General Saw Maung in kiteelna hong bawlin Constitution Assembly hi ding cih pulak hi. Tua ahih manin ZNC in zong kiteelna ah kilutin mun nih kingah hi. Tonzang pan Pu Thang Lian Pau, Tedim pan amah nambat nihna pan Pu Cin Sian Thang ten hong teelcing uh hi. Mualmi tengin UNLD kici kipawlna khat kiphuan a, Tawngzi thukimna pyine giat kibulphuh hi. Galkapte lungkim lo a UNLD hong phiatin ZNC kitawlnga tuan loin SNLD te bulphuh in ah nasep kizom toto hi. Kum 37 nasepna sungah NLD, SNLD, MNDF, ALD tawh kipawlin 1998 in CRPP a kici Hluttaw sap theih nading kiphuanin UN a kipan leitung bupin CRPP a kihel ZNC pen hong theikhia uh hi. 2008 bulphuh in 2010 kiteelna ah NLD a kipan mualmi tengin lut loin boycott ding kithukim hi. 2015 ciangin NLD in 2008 tukhun galkap tawh kiho in hong puah zo ding cih lametna tawh amau tawh mapang khawm dingin kiteelpi kilut hi. Ahi hangin ah kum 5 sung kiho thei loin 2021 kiteelna man lo cih paulapin galkapte in ukna buluah uh hi. Tulenin ZCD a kihel mualmi teng kipawlna PRCF Kawlpau in ah Lut Federal Phawsawngyi Committee ci-in ah Federal Democracy Constitution kigelh a, hih maban zomin ASEAN Special Envoy tawh kamkupna ZCD zong nih vei kihel khin hi. ZCD party in PRCF tawh khut kilenin nasep maban kizom toto ahihna dungzui-in hong tung ding 2025 December 28 kibawl ding kiteelpi ah kihel lo hi. Bogyoke Moses Saw Maung, Dr. Maung Maung te hun hi taleh Than Shwe hun ciang dongin ah galkapte in mimal hamphat nading tawh hong zolin amau tawh kipawlkhop ding hong zolnate uh minam le gam phattuam nading mitsuanin kinial den hi. Tua mah bangin 2021 kum galkapte in uk nading hong buluah uh teng mimal hamphat nading mah tawh hong zol leuleu uh a, tua lai panin ah Union Minister dingin party pan khatvei hong ngen in a kipiak loh teh 2023 February ni 1 ni-in bangmah kikopkholhna om loin SAC in council member dingin hong seh ziau hi. Party kiphotcil a kipan policy tung kiptakin gam le minam bulphuh den party i hihna tawh kizui-in mimal hamphatnate kinolin gam le minam ading mipi tawh kipangkhawm den hi. Late 118 sungah mihau milian te i muan sangin Topa muan ding hoihzaw hi cih kibulphuh in kinial hi. Zomite in tangtawng a kipan ngimna le tupna tangtung nai lo hamsa mah ta se leh ni khat ni teitei ciang a nungta Pasian in hong tangtungsak hamtang ding cih pen upna i nei hi. Kum 37 sung hong nusia loin hong tonpih Kha Siangtho Pasian in i mabante hong makaih toto lai ding hi. Lungdam hi.